Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu sampun niat itikaf, sing dereng monggo nggih niat kiambak-kiambak kelanten iki masjid nggih. Kala imutaken sing bulanan nyuwun tulung nggih kelanten iki masjid sampun mlebet nggih. Niki masjid kedah suci nggih, kedah mboten bulanan nggih. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Para ibu-ibu anggota majelis taklim, napa namine kalau kok suwe? Istiqomah Qalbu Wahid Istana Gedong. Alhamdulillah wonten ing wekdal siang menika kula lan panjenengan tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan dening Allah Subhanahu wa taala. Di antaranipun inggih menika nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat panjang umur, sehingga kula lan panjenengan tasih saged silaturahim, tasih saged rawuh dalam rangka untuk thalabul ilmi. Mudah-mudahan kerawan kula lan panjenengan dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan mendapatkan ilmu yang manfaat, barokah, maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Yang kedua kalinya sholawat serta salam mari bersama-sama kita haturkan pada junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Para ibu-ibu, monggo kita awali kanthi wawasan suratul Fatihah. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semuanya diberi tawil umur fi taatillah wa rasulillah. Mudah-mudahan kita semuanya diberi keselamatan dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita semuanya diberi husnul khotimah. Dan marilah bacaan surat Al-Fatihah kita hadiahkan pada muassis Nahdlatul Ulama, wabil khusus kepada Mbah Hashim As'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Samsuri. Beliau adalah luar biasa, yang menyelamatkan akidah kita, yang menyelamatkan negara kita, yang menyelamatkan anak-anak kita. Dan marilah bacaan surat Al-Fatihah kita ini kita hadiahkan wabil khusus kepada Mbah Wasil, karena beliaunya adalah yang punya Istana Gedong. Beliaunya adalah seorang waliullah yang berjuang untuk menyelamatkan Kota Kediri. Kita hadiahkan pada para muassis Pondok Pesantren Lirboyo, wabil khusus kepada Mbah Khalil Bangkalan. Beliaunya adalah guru para kiai yang ada di Jawa, wabil khusus gurunya Mbah Ya Abdul Karim. Pada Mbah Ya Abdul Karim, beliaunya adalah pendiri Pondok Pesantren Lirboyo, cicit saya.
kepada Mbah Makhrus Ali, beliaunya adalah menantu sekaligus penerus Pondok Pesantren Lirboyo, beliaunya adalah kakek saya. Kepada ibunya Umi Kulsum, beliaunya adalah putri pertama dari Kiai Makhrus Ali, beliau adalah ibu saya dan beliau adalah pejuang yang luar biasa. Dulu juga ngaji dari kampung ke kampung, dari kecamatan ke kecamatan, ya, beliau luar biasa. Kita hadiahkan kepada keluarga kita semuanya yang sudah mendahului kita. Mudah-mudahan beliau-beliaunya husnul khotimah dan mudah-mudahan beliaunya min ahli jannah bi ghairi hisab. Ridho illahi wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kok sudah lupa? Ridho illahi wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Terima kasih, mudah-mudahan bacaan surat Al-Fatihah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Nyuwun tulung ya dipun bika halaman 42. Sampun 42 nggih. Kathah sing mboten betul. Bu Muhajir, ibu-ibu kok kata sing mboten ngasta, mungkin paham napa mboten? Napa kenten? Nangge kenten. Kalau wingi ingkang tanglet sing kula dereng saged jawab, rawuh napa mboten? Rawuh mboten, Bu Muhajir? Sing kalau ini sholat napa nika? Sholat sunat wudu. Nggih, ente sing rawuh napa mboten piyantune? Sering rawuh. Pun niki mawon nggih, mungkin kula jawab telepon rawuh mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Sunanus sholati. Sampun dipun bika, anyan bika nggih. Sunanus sholati, sunat-sunate sholat. Sunat-sunate sholat iku dibagi loro, yaiku siji kang disunatake sadurunge nglakoni sholat, lan kaping loro kang disunatake nalika ing dalem sakjerone nglakoni sholat. Dene sadurunge sholat disunatake siji adzan nalika sholat fardhu 5 waktu. Padha uga nalika lelungan atau safar utawa ana omah atau hador. Yaiku sakwise manjing waktune. Kabeh mau sunat adzan sepisan, dene yen salat subuh disunatake adzan 2 ambalan, yaiku siji nalika tengah wengi lan loro sadurunge mletheke fajar sotik. Semono uga sholat Jumat ya adzan 2 ambalan, siji nalika wis manjingi waktu sholat lan loro nalika imam arep adeg khutbah. Kalih iqamah lan diterusake kelawan sholat.
3. Siwakan. Sak temene ing sembarangan waktu siwakan iku hukume sunat kejaba tumrap wong kang puasa sakwise lingsire srengenge. Sebab iki hukume makruh. Sekawan gawe sutra utawa aling-aling utawa dang-dangan kayata sejadah lan liya-liyane supaya aja ana wong kang liwat ing ngarepe. Ana dene sunat-sunat ing dalam sakjroning salat iku dipirang dadi loro, yaiku siji sunat ab'ad lan loro sunat hayat. Pun nggih. Kula artikaken damel basa Indonesia jenengan nek basa leterlek mboten paham niki. Nggih. Nggih, tapi kalau wingi kan enten sing matur kali kula supaya supados niki diwaos nggih. Kula waca nggih. Niki kula artikan dalam bahasa Indonesia nggih. Sunat-sunatnya sholat itu dibagi 2. Yang pertama yaitu disunatkan sebelum kita melakukan sholat atau melaksanakan sholat. Yang kedua disunatkan ketika di dalam melaksanakan sholat. Nah, sekarang sunat-sunat yang sebelum kita melakukan sholat apa saja? Yang pertama adalah adzan. Adzan ketika sholat fardu 5 waktu, ketika kita bepergian ataupun kita berada di rumah. Ini disunatkan ketika sudah manjing, sudah masuk waktunya sholat, kita disunatkan untuk adzan. Tapi bagi laki-laki, perempuan tidak boleh adzan. Saniki lagi viral, ada perempuan yang diperbolehkan menjadi imam sholat. Ada perempuan yang diperbolehkan untuk menjadi khotib. Mulane panjenengan kedah ngatos-ngatos nggih. Niki Pondok Az-Zaitun pondoke ageng sanget, kula sampun natos mriku. Nggih. Saya sudah 20 tahun yang lalu pertama kali berdiri Az-Zaitun viral, saya sudah pernah ke sana. Santrinya ribuan. Tapi ternyata sekarang sudah kebongkar semuanya, banyak aliran-aliran atau ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan ajaran Islam. Hati-hati mungkin Jadi kita tidak boleh membuat aturan sendiri, kita harus kembali lagi kepada syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Dadi lek awake dhewe niku badhe salat disunatkan wonten masjid-masjid nggih. Dan masjid-masjid ketika sudah mancing, sudah masuk waktunya sholat, pasti akan ada adzan. Nah, adzan itu menunjukkan apa? Ini adalah panggilan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah dipanggil oleh Allah, ya secepatnya kita untuk melaksanakan sholat, jangan ditunda-tunda. Nah, adzan itu disunatkan bagi siapa? Bagi orang yang bepergian atau orang yang ada di rumah. Ini sunat hukumnya, sunat tapi yang ada di luar sholat. Paham nggih? Nah, untuk sholat subuh ini disunatkan adzan 2 kali. Nyun sewu, ten masjid Seno Gedong enten adzan 2 kali napa mboten? Sakjane niki sunat nggih, tapi ten Indonesia jarang. Tapi insya Allah ten negara-negara tertentu apalagi di Mekah dan Madinah insya Allah ini adzan 2 kali malam. Niki hukumnya sunat nggih. Nah, lek mboten dilampahi nggih mboten dosa, tapi lek dilampahi awake dhewe oleh ganjaran nggih. Pun. Nah, adzan untuk subuh yang pertama adalah
ketika di tengah-tengah malam, dan 2, jadi yang pertama itu pas di tengah-tengah malam. Jadi jam berapa? Jam pinten? Jam pinten? Maksud jam 12 adzan. Jam pinten biasanya ten Mekah ten Madinah ya? Jam 3 nggih. Jam 3 biasanya kalau di Mekah, di Madinah sudah adzan. Kadang-kadang kita bingung orang Indonesia ki adzan subuh apa duduk. Keranten ten Indonesia tidak menjadi tradisi, padahal ini hukumnya adalah sunat. Yang kedua, ketika sudah terjadi keluarnya fajar shadiq. Jadi fajar shadiq itu menunjukkan sudah masuk waktu sholat subuh. Yang pertama jam 3, yang kedua ketika sudah menunjukkan atau sudah masuk waktunya sholat subuh. Nah sekarang adzan juga diwajibkan ketika melaksanakan sholat Jumat. Saat ini kalau pengen takok tiang estri dos putih hukumnya sholat sunat. Kok sholat sunat? Tiang estri sholat Jumat hukumnya dos putih? Tiang estri hukumnya apa? Jembatan wajib, hukumnya apa? Sunat. Dan setelah gedang enten apa beten tiang estri sholat Jumat? Beten gini. Nggih. Nek ten ten panjenengan ten daerah panjenengan ten apa beten? Beten enten. Padahal niki jane sunat. Kula riyen datang Jombang, datang Mbah kula niku setiap Jumat mesti semuanya diajak untuk sholat Jumat. Tapi niki nggih ngeten niki ten Indonesia. Nggih. Sebetulnya sunat kita itu, nggih. Kan nggih kados ten Mekah ten Madinah nggih to. Dinten Jumat awake dhewe kangge berbondong-bondong untuk sholat Jumat. Lah pada waktu kita melaksanakan sholat Jumat ini juga disunatkan untuk adzan 2 kali. Yang pertama yaitu ketika sudah manjing atau sudah masuk waktunya sholat, dan yang kedua ketika imam berdiri untuk membaca khutbah. Niki. Pun nggih. Saya teruskan. 2, iqamah dan diteruskan ketika sholat. Iqamah ketika kita mau melaksanakan sholat. Niki sunat niki. Jadi panjenengan tiang estri menawi sami-sami estri nggak ada masalah iqamah. Jadi disunatkan ketika kita mau melaksanakan sholat fardu, disunatkan kita untuk membaca iqamah. Nggak harus laki-laki, tapi syaratnya harus sama-sama perempuan. Ketika panjenengan badhe melaksanakan sholat fardu napa mawon, panjenengan disunatkan untuk membaca iqamah. Pun nggih. Yang ketiga siwakan. Panjenengan siwakan apa mboten? Padahal niki sunat niki. Nggih. Di samping sunat menjadikan otak kita cerdas. Niki lah. Tapi nggih ngeten niki kita di Indonesia mboten tradisi. Nah, ten gen kula santri kula wajibaken. Ketika mau sholat harus siwakan. Ketika mau sholat harus siwakan. Keranten niki ingkang dipun laksanaken dening Rasulullah. Nika ten Mekah, nika ten Madinah kadang-kadang kan siwake dipun salap ten mriki nggih to. Keranten napa? Keranten niki nggih hukume sunat. Nah, misale awake dhewe mboten gadah siwak disunatkan damel napa mawon. Nggih. Termasuk damel jilbab. Tapi yo aja nggih. Iki jenenge Masa siwakan karo jilbab. Oke. Jane mboten masalah. Tapi kan harus kita jaga, gitu.
Yang penting adalah kita membersihkan gigi kita. Tapi yang paling mulia, yang paling diperintahkan oleh Allah nggih damel nika siwak nika. Enggak sembarangan. Nah, ini solusinya ketika kita tidak mendapatkan siwak, ya, disunatkan pakai apa saja bisa. Yang penting adalah untuk membersihkan gigi. Tapi ketika kita siwakan pakai alat siwak nika, di samping disunatkan oleh Allah, kita juga akan dicerdaskan otak kita oleh Allah. Ndadosaken awake dhewe cerdas, nggih. Nah, siwakan, kita memakai siwak itu hukumnya sunat, kecuali bagi orang yang puasa setelah apa ini? Lingsirin niku napa bahasa Indonesia nih? Tergelincirnya matahari. Kalau kita puasa niki tidak disunatkan, tapi hukumnya adalah makruh karena kita dalam keadaan puasa. Yang nomor 4, ketika kita sholat kita disunatkan untuk memakai sejadah. Niki sejadah napa sanes? Niki karpet nggih. Panjenengan menawi salat yon jane niki pun enten tandane niki. Niki lak tanda soft to, nggih ta? Lak tanda soft. Tapi ini masih mengkhawatirkan. Artinya apa? Artinya ketika panjenengan salat kan enggak ada batasannya, nggih ta? Kan enggak ada batasannya. Tapi ketika panjenengan damel sejadah, niki kan enten batasane. Nah niki tujuane napa? Tujuane kersane panjenengan niku mboten diliwati kalih kanca-kanca sing mboten nglampahi salat. Kersane cara panjenengan salat ngeten sempurna nggih. Nah, sunat-sunat di dalam salat itu terbagi dua, yaitu yang pertama sunat ab'ad, yang kedua adalah sunat hayat. Pun kula cekapi sak menten enten pertanyaan sing dewa kula terangaken. Sunat-sunate salat sing dek wau, masalah adzan, masalah siwakan, masalah sejadah, iqamah. Kalau memang panjenengan itu salatnya salat jamaah, yang baik adalah makmumnya. Misalkan imamnya yang iqamah, ya sah, nggak ada masalah. Tapi yang baik adalah makmumnya. Masuk imame kon komat, makmume namung mendel. Imam niku kan kepala gitu, kan pimpinan. Jadi iqamah itu yang baik imamnya apa makmumnya, yang baik adalah makmumnya. Sunat niki. Panjang jamaah sami-sami estrine utawi jamaah kalih putraning jenengan utawi putrining jenengan. Misale putraning jenengan dados imam, panjenengan dadi makmum, nggih panjenengan sing kedah iqamah. Utawi putrane mboten masalah, tapi yang lebih baik adalah makmum, nggih. Monggo enten pertanyaan malih. Baik, yang iqamah itu yang imamnya apa makmumnya? Yang baik adalah makmumnya. Kalau sama-sama perempuan, kalau ada laki-laki yang baik juga, yang baik minta maaf, yang baik adalah laki-laki meskipun itu anak kita. Karena laki-laki dan Al-Qur'an sampun dipun jelasaken inggih menika a'udzubillahi minasyaitonirrajim ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah napa qawwamuna niku? Qawwamuna niku napa? Pelindung perempuan. Menani laki-laki niku punya hak menjadi wali, nggih. Perempuan nggak bisa menjadi wali. Laki-laki berhak untuk menjadi saksi, perempuan tidak bisa menjadi saksi. Laki-laki punya hak untuk menjadi khotib, perempuan tidak boleh menjadi khotib. Laki-laki berhak menjadi imam sholat ketika ada makmumnya yang laki-laki. Karena pun jelas Quran nih, dan Al-Quran sampun dipun jelasaken. Ketika ada sholat, kita makmum dengan anak kita yang laki-laki, yang punya hak untuk
iqomah, membaca iqomah adalah anak kita yang laki-laki. Misalkan kok ibunya baca iqomah, sah napa mboten? Sah, nggak ada masalah. Nggak ada masalah, ini tidak akan membatalkan sholat kita. Pun enten pertanyaan, misalkan kok ibu-ibu ikut sholat Jumat, apakah harus sholat zuhur lagi? Tidak, karena sholat Jumat itu bisa menggugurkan sholat zuhur. Jadi pewenak niku. Sholat Jumat itu ada rukhsah namung pinten rakaat? Kalih rakaat, nggih. Monggo sing mungkin ten daleme saged, masjide saged, tapi mboten mesti kados mriki kan mboten enten keranten nggak ada tempatnya. Tapi ada juga masyarakat yang di situ memang masjidnya bisa untuk sholat Jumat bagi kaum perempuan. Monggo sareng saya adzan subuh, kok muadzin mengucapkan as-sholatu khairum minan naum, jawabe kula panjenengan dos pundi? Shadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Shadaqta mboten enten anu nggih. Lah enten napa? Enten napa niki? Papan tulis enten napa mboten? Pun kapan-kapan mau nek enten papan tulis kula tulisaken nggih. Shadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Mungkin kula tulisaken nggih. Shadaq mungkin kula tulisaken ten HP, kula kirimaken ten ngene buyun, putih buyun enten nggih? Nggih. Kan buyun kersane dipun anu nggih. Nggih, sae panjenengan matur mawon. Kula bantu mungkin nggih. Nggih. Shadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Monggo panjenengan nek enten pertanyaan malih mumpung enten kula. Enten nggih. Masalah salat niki masalah penting sangat nggih. Panjenengan sing mboten paham, mboten usah izin kalih kula nggih. Mboten usah izin, mboten usah minder nggih. Apapun sing panjenengan dereng paham panjenengan nyuwun pirsa nggih. Kelanten iki salat nggih, matos-ngatos awake dhewe. Enten malih kakek dan neneknya jamaah, cucunya ikut-ikutan jamaah. Saya sangat niki nggih. Makanya panjenengan enggak ada butuh, enggak ada putra tasi alit dipun jak mawon. Salat dijak yo ben dolan kali jungkir balik yo ben. Kan ingkang iqomah sinten? Misale iqomah cucune sah napa mboten? Sah, enggak ada masalah. Wong iqomah itu hukumnya adalah sunat, mboten masalah. Kanjeng Nabi niku ceritane natos pada waktu sholat, pada waktu sujud niku dipun penehi kalian sinten? Kalian putune nggih. Sayyidina Husain nggih. Jadi waktu ngeten dipun tumpaki mriki nih Kanjeng Nabi. Nah misalnya jenengan sholat putune melok-melok terus numpakin jenengan yo aja marah nggih. Memang ya cah cilik piye malih nggih ta? Nggih, enten malih monggo ketika kita melaksanakan sholat sunat rawatib nggih. Sholat sunat rawatib terus sudah iqom. Itu sudah iqomah apa belum? Di tengah-tengah kita sholat ada iqomah. Apakah sholat kita harus diberhentikan atau diteruskan? Diteruskan. Jangan sampai kita, minta maaf ya, jangan sampai kita membatalkan sholat karena hal lain yang tujuannya kita adalah untuk menghormati, minta maaf ya, untuk menghormati adzan atau iqomah. Kecuali memang kalau kita batal. Okay. Kalau kita batal tadi jawabannya adalah teruskan sholatnya, nggak ada masalah ya. Jangan sampai nyun ngapunten sing kathah kita membuat apa bahasane bermain-main dengan ibadah sholat ya. Menawi sampun Allahu Akbar, jangan sampai kita membatalkan sholat kita dalam keadaan apapun kecuali kita memang batal ya. Ada lagi monggo belakang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya mau nanya Ustazah, apakah dalam sholat subuh doa qunut itu wajib enggak dibacakan? Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau saya bacakan ya.
Ini ada sholat sunat abad, ada sholat sunat apalagi tadi 2, ada sholat sunat hayat. Nanti ya saya bacakan dulu ya nanti jawabannya. Ini iqamah ini nggak wajib nggih. Jenengan harus paham lah. Iqamah ini hukumnya adalah sunat, nggak wajib. Kalau panjenengan minta maaf kalau panjenengan mengatakan wajib, kalau tidak dilaksanakan kita akan mendapatkan dosa. Tapi kalau sunat beda. Kalau sunat kita laksanakan kita akan mendapatkan pahala, kalau kita tinggalkan tidak akan mendapatkan dosa. Lah iqamah ini hukumnya adalah sunat bukan wajib. Sekarang sholat sendirian, apakah kita disunatkan untuk iqamah? Dewa dos pundi mriki dewa? Diterangkan dos pundi? Hah? Enggak ada harus jamaah, enggak ada. Niki dah. Nggih. Panjenengan bika sing kala wau nggih sunat-sunatnya salat nggih. Ten mriki kan disebutaken kala wau nggih sing nomor kalih iqamah lan diterusake kelawan salat nggih. Iqamah dan diteruskan dengan salat niki adalah sunat-sunatnya salat. Kalau kita sholat sendiri, kita iqamah nggak ada masalah dapat pahala. Karena ini hukumnya adalah sunat. Misalkan jenengan tidak iqamah, tidak akan mendapatkan dosa. Hukumnya sunat. Apakah sholat sendiri atau sholat berjamaah sama? Hukumnya adalah sunat. Ada lagi pertanyaan? Sampun cukup. Terus sekarang yang menjadi imam itu gurunya apa muridnya? Ini ada pertanyaan. Sekarang kita jamaah ya. Kita sebagai ustadzahnya. Ustadzah kan mesti perempuan gitu. Terus kita punya murid. Murid kita ini laki-laki tapi belum balik. Tapi Qur'annya lebih bagus daripada ustadzahnya. Sekarang yang menjadi imam itu ustadzahnya atau muridnya? Sebentar nggih, kalau PR-yen. Keranten satu sisi yang murid kita ini belum balik, tapi satu sisi bacaannya bagus. Nah, ketika kita sholat jamaah itu harus kita cari imam itu yang bacaannya paling bagus, ngerti nggak? Nyun sewu kadang-kadang tenggene masyarakat nggih. Niki natos kula bahas dan MUI. Kadang-kadang orang itu menjadi muadzin sekaligus menjadi imam sholat, sekaligus menjadi napa malih iqamah. Nah kadang-kadang bacaan ini ya Allah, yang ngapunten sing kathah adzan iki Allah Akbar. Panjenengan sok pirang napa mboten? Kathah toh? Ini pernah saya bahas di MUI, saya usulkan supaya ada pelatihan. Karena adzan itu didengarkan oleh banyak orang. Saat ini adzane Allah Akbar, sinten sing bari ceket-ceketen masjid gitu, wong adzane ngantuk. Benten nek ten Mekah ten Madinah semangat nih kok, mesti awake dhewe pireng adzan dan ceket-ceket nyanjeding dan ceket-ceket budal. Kadang ten muadzine saya semangat, tapi lek muadzine Allah Akbar ya turun neh. Nggih napa nggih? Lah niki napa maksudnya? Ya niki bacaan ngeten. Nggih. Iki ten Indonesia kok pada sangat ngeten iki. Kata sangat mesti niku digoleki muadzin sing jek enom, sing jek semangat. Tapi dilemati kadang-kadang sing enom mboten purun ten masjid, sing ten masjid iku sing pun sepuh wis uyuk-uyuk. Ya dadi imam ya dadi muadzin. Kadang-kadang imam salat ngingo makmume sitok-tok. Kadang nyun sewu nggih nyun sewu, ini saya bicara fakta. Ya kadang-kadang maos Fatihah nggih murat marit. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Niku nggih mboten pareng. Kenanten membaca Al-Qur'an itu wajib untuk membaca dengan tahsin.
Tahsin iku napa? Makharijul huruf dan tajwide kedah leres keranten iki Quran. Mboten oleh sembrono. Panjenengan pun sae injing ngeten belajar Quran pun sae. Keranten kita memang diwajibkan untuk usaha. Pun paham nggih? Kula tasih PR nggih, PR. Keranten iku dewa nggih. Satu sisi murid kita ini bagus bacaannya daripada ustazahnya. Nggih. Dan saya jawab, kalau kita buka anurian kitab rien, okay? Kita buka kitab rien, okay? Kita nggak boleh hanya menjawab dengan perkiraan-perkiraan, okay? Karena ini kaitannya kali masalah pertanyaan dua. Yang pertama, misalkan ada anak-anak yang belum balik tapi pengen jadi imam, terus ini gimana? Saya juga PR nih, PR ini nanti ini tadi hampir mirip dengan pertanyaan ibu ya, karena ini masih belum balik ya. Yang kedua, kita sholat duhur, apakah kita harus menunggu sholat Jumat selesai atau pada waktu adzan? Ini harus paham. Sholat kita tidak usah menunggu sholat Jumat selesai, yang penting adzan menunjukkan sudah masuk waktu. Ini gila. Dari panjenengan ngenteni kan antara masjid satu dengan masjid yang lainnya kan nggak sama. Ten Lirboyo niku enten masjid kalih ten pondok. Ada masjid Lawang Songo, ada masjid Al Hasan. Antara masjid Lawang Songo dengan masjid Al Hasan mboten padha minggahe. Tapi aturan syariatnya bukan karena ilatnya itu, alasannya itu bukan, tapi alasannya adalah ketika sudah adzan ini kan menunjukkan waktu sholat. Kita bagaimana pada waktu hari Jumat, apakah kita harus menunggu sholat Jumat selesai, apakah ketika adzan sudah dikumandangkan, waktu adzan sudah dikumandangkan. Tapi adzan betul sakit damel ukuran lagi. Ten Lirboyo nggih ngoten. Kadang-kadang asar niku pun mancing tapi dereng adzan. Nah, kita bagaimana? Kita harus kembali lagi kepada aturan-aturan sholat duhur jam berapa sampai jam berapa. Sholat asar kita masuk waktunya sholat asar jam berapa sampai jam berapa. Lah salah satu tanda masuk waktu adalah adzan, tapi adzan belum tentu bisa dipakai ukuran untuk masuk waktu solusinya nggih panjenengan mirsani ten gene sakniki enten nggih sewu napa niki HP nggih, ada di HP nggih. Niki insyaallah banyak akuratnya, atau kita lebih enak ya nunggu adzan mawon nggih. Tapi adzan tidak bisa dijamin semuanya sesuai dengan waktu masuk sholat. Ini manusiawi. Sholat nyun sewu Allahu Akbar. Niki batalkan sholat napa mboten? Batalkan sholat napa mboten? Mboten, nggak ada masalah. Umpiye patro yo angop. Tak boleh angop yo jombo. Pada waktu sholat yo jombo nggih. Nggak apa-apa. Tidak membatalkan sholat. Ada lagi abadus sholat. Sunat-sunat abate sholat. Bab iki ana 7 werna. Yen salah siji ditinggal supaya sujud sahwi. 7 perkara sunat abad sholat yaiku 1 lungguh ing tahiyat atau tasyahud kang kapisan. 2 maca tahiyat utawa tasyahud kapisan nalika oleh 2 rakaat. 3 maca selawat ing atase Kanjeng Nabi ing dalam tahiyat utawa tasyahud kapisan. Nomor sekawan inggih menika maca selawat ing atase keluargane Kanjeng Nabi ing dalam tahiyat atau tasyahud akhir. Nah niki nomor gangsal inggih menika maca doa kunut nalika salat subuh dan nalika salat itir wiwit tengahe wulan Ramadan nganti tumeka pungkasane wulan Ramadan.
Nomor 6 inggih menika ngadeg perlu maca doa kunut. Nomor 7 inggih menika maca selawat ing atase Kanjeng Nabi lan keluargane Kanjeng Nabi ing dalam akhire kunut. Pun kula bahasa Indonesia nggih. Nggih. Bab ab'adus shalat menika sunat ketika kita meninggalkan maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Niki jenenge ab'adus shalah. Nggih. Salat sunat ab'ad nggih. Sunat-sunat ab'ad mboten salat sunat ab'ad mboten. Sunat-sunatnya ab'ad salat nggih. Sunat ab'ad apabila kita tinggalkan maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Ini ada berapa? Yaitu ada 7. Jadi ketika kita meninggalkan perkara 7 ini kita disunatkan untuk sujud sahwi. Yang pertama yaitu duduk dalam apa? Dalam tahiyat atau tasyahud yang pertama. Ketika panjenengan tidak tasyahud pertama, lupa atau yang lainnya, maka panjenengan disunatkan untuk sujud sahwi. Yang kedua yaitu membaca tahiyat atau tasyahud yang pertama ketika dapat 2 rakaat. Tadi duduk dalam rangka apa? Dalam rangka tasyahud awal. Yang kedua membaca tahiyat atau tasyahud yang pertama ketika mendapatkan sholat 2 rakaat. Tahiyat awal nih lagi. Tahiyat awal ketika panjenengan duduknya saja ini juga menjadi ab'ad. Sholat sunat ab'ad, membacanya tahiyat juga menjadi sunat ab'ad. Ketika panjenengan meninggalkan maka disunatkan untuk sujud sahwi. Yang ketiga membaca sholawat setelah kita membaca tahiyat awal. Napa niki sholawat Kanjeng Nabi niku? Ya Pak Dewi, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Niki ten Kanjeng Nabi. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki ten kene keluargane Kanjeng Nabi. Panjenengan kedah paham. Ini kalau baleni malih sholawat dumateng Kanjeng Nabi nggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad titik wa ala ali sayyidina Muhammad niki tenggene keluargane Kanjeng Nabi. Tapi niki mesti gandengan niki mboten saged dipisah-pisah. Tapi awake dhewe kedah paham nggih. Niki lek awake dhewe mboten maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi utawi dumateng keluargane Kanjeng Nabi tasyahud awal, maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Terus yang keempat membaca sholawat kepada keluarga Kanjeng Nabi ketika kita tahiyat atau tasyahud akhir. Ini ku dewau. Tasyahud akhir, tahiyat akhir kita membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kok panjenengan supaya mboten maos wa ala ali sayyidina Muhammad ketika tasyahud akhir maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Yang kelima membaca doa kunut ketika sholat subuh dan ketika sholat witir pada waktu bulan Ramadan pas tanggal pinten 15 nggih. Jadi malam 15 mboten 15 malam 16. Malam 15. Nggih, malam 15 nggih. Jadi kan nek cara komariah ngeten maghrib niku kan sampun benjing nggih ta. Lah salat traweh niku kan mantun maghrib isya, berarti malam 15 nggih. Kita disunatkan untuk membaca doa kunut sampai akhir pada bulan Ramadan. Pun kalau terasakan riyen. Yang nomor 7 yaitu membaca sholawat kepada Rasulullah, kepada Kanjeng Nabi dan keluarganya Rasulullah atau Kanjeng Nabi pada akhir doa kunut. Terus winti doa kunut niku.
Sinten sing saged angkat tangan. Sing saged donga kunut sinten? Monggo panjenengan donga. Nggih, damel mik nggih, damel mik. Dadi mungkin kesane awake dhewe paham, selawat niku sing pundi? Nggih. Pundi sing diarani maca selawat wonten ing akhir donga kunut. Nggih. Doa kunut nggih lek awake dhewe niku mboten jamaah cukup diwaos Allahumma hdini. Lek jamaah mungkin imame kan kedah banter. Allahumma hdina. Astaghfiruka lek awake dhewe salat kiambak menawi jamaah nastaghfiruka. Nggih, kita paham niki nggih. Nah sing diarani selawat wonten ing akhir pada waktu doa kunut inggih menika napa dek wau? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Niki dah. Nggih. Niki lek panjenengan pada waktu donga kunut mboten panjenengan waos, maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Pun paham? Ingkang nyuwun pirsa wau sampun paham nggih? Nggih. Pun paham? Jadi kita disunatkan untuk membaca doa kunut pada waktu sholat subuh dan pada waktu sholat witir di dalam bulan Ramadan pada tanggal 15 sampai akhir Ramadan. Ketika kita lupa tidak melaksanakan doa kunut pada waktu sholat subuh atau sholat witir di tanggal 15 sampai akhir Ramadan, maka kita disunatkan untuk sujud sahwi. Sampun paham? Nggih, mangga. Enten pertanyaan malih. Sunat abad itu ketika kita tinggalkan, maka kita disunatkan untuk sujud sahwi, gitu kan? Tapi tidak wajib. Jenengan haji atau umroh di Mekah atau di Madinah ketika sholat subuh itu kan banyak yang imamnya tidak pakai kunut, tapi panjenengan kan pakai madhab Imam Syafi'i. Lah niki kathah yang Indonesia sing mboten paham. Ketika sholat subuh ten Masjid Madinah utawi Mekah niku nderek kali imame, padahal imam ini memberi kesempatan untuk jamaah membaca doa kunut. Panjang kunut kiambak, kunut sendiri. Meskipun imamnya tidak pakai kunut, karena imamnya ini biasanya lama sekali yang tujuannya untuk memberi kesempatan kepada jamaahnya untuk membaca doa kunut. Nggak harus kita tinggalkan, tidak. Lah ketika panjenengan jamaah di masjid yang di situ tidak ada doa kunutnya, panjang doa kunut sendiri. Nggak harus mengikuti imam. Ketika jenengan kok tidak membaca doa kunut, maka jenengan disunatkan untuk sujud sahwi. Minta maaf, biasanya Muhammadiyah tidak mau doa kunut. Enggak apa-apa, kita terus terang aja. Okay. Kita padahal mengikuti mazhab Imam Syafi'i ahli sunnah wal jamaah al-asy'ariyah. Nah, panjenengan misalkan di situ. Tadi saya contohkan di Mekah di Madinah. Di Mekah di Madinah itu ada juga imam yang pakai doa kunut, tapi mayoritas tidak memakai doa kunut. Apakah kita harus mengikuti? Tidak. Ya. Nggak usah mengikuti, nggak artinya ketika imamnya nggak doa kunut, panjenengan kok tidak doa kunut? Tidak, panjenengan harus membaca doa kunut. Ketika panjang jamaah di masjid di situ, kok imamnya tidak membaca doa kunut, panjenengan baca doa kunut sendiri. Nek panjenengan niku mengikuti mazhab Imam Syafi'i. Wis bahasa kasar wong NU, ngoten pun. Biasa. Nek wong NU mesti doa kunut. Nek wong Muhammadiyah biasane mboten doa kunut. Dan jenengan kanton saniki jenengan Muhammadiyah napa NU? Lek NU ya kudu maca doa kunut. Kenanten iki dhewe aturane. Nek mboten maca doa kunut panjenengan sunat untuk sujud sahwi. Niki lek NU, lek Muhammadiyah pun benten. Sanes urusan kula lek Muhammadiyah, soalnya kula wong NU. Paham nggih? Nggih, pun monggo. Kalau sampai memang orang NU
suami jenengan Muhammadiyah ketika sholat kan NU kan kalau kita meninggalkan apa tadi doa kunut kita kan disunatkan untuk sujud sahwi. Ini NU ya, NU ya, NU nggih. Kok suami jenengan Muhammadiyah nggak pakai kunut ya jenengan kunut sendiri. Kunut kan bisa cepet-cepet, bisa cepet-cepet. Yang penting jangan sampai kita ketinggalan satu rukun fi'li, ngeten lho. Jadi ketika niki sing suwai ten Masjid Mekah Madinah, niki biasanya imamnya damu duwang sangat. Nggih. Lek panjenengan temriku misale panjenengan kok napa kakunge jenengan niku cepet-cepet nggih panjenengan matur, Pak ojo cepet-cepet aku maca donga kunut. Nggih, panjenengan mantun? Mantun? Enggak ada masalah, kompromi enggak ada masalah. Oh memang beda kok kita. Enggak ada masalah, saya kira enggak ada masalah. Insya Allah suami jenengan dia juga akan memaklumi. Kita enggak minta maaf ya, kita enggak boleh memaksa. Misalnya kakungnya WD Muhammadiyah sama kudu NU ya enggak bisa. Misalnya jenengan NU, kakungnya jenengan Muhammadiyah, jenengan kudu Muhammadiyah ya enggak boleh. Karena yang namanya keyakinan itu adalah hak masing-masing, kita harus saling menghargai. Lah saling menghargai jenengan misalkan orang NU di sini kan sudah ada aturannya gitu. Kan disunatkan untuk sujud sahwi nggih panjenengan matur mawon kali kakunge panjenengan. Pak, aku tak maca kunut sik panjenengan do cepet-cepet. Mboten napa-napa. Nggih. Marah napa mboten kakunge jenengan kinten krek ngoten. Mboten kula tanglet. Tanglet. Marah napa mboten? Enggak marah toh? Boten, tapi saya nggak pernah bilang gitu. Saya juga ngikuti yang gitu. Ngeten. Lek sing pun kadung mboten usah di sujud sahwi ini karena sudah terlanjur nggih. Lek sing dereng Pak, napa Bah nggih. Aku mari ngaji. Ternyata aku wong NU itu ternyata aku kudu sholat, kudu waktu sholat subuh aku kudu doa kunut. Nek ora doa kunut aku kudu sujud sahwi. Panjenengan matur kan enggak ada masalah. Mboten ten masalah saya kira. Kan pun paham toh kagungan jenengan teng NU nggih. Paham toh? Enggak ada masalah saya kira. Panjenengan terus terang mawon. Tapi yang sudah enggak usah di napa? Mboten usah dibaleni malih, enggak usah. Pun yang sudah ya sudah, tapi yang belum karena panjenengan kalau wingi kan mboten paham gitu. Karena mboten paham sakniki panjenengan pun paham nggih panjenengan pitung api-apian. Nggih, dalem mosok ndadekne cerai kan mboten mungkin. Gara-gara doa kunut wis cerai kan ya mboten mungkin. Nggih to? Kan enggak mungkin. Nah, sekarang juga banyak nikah beda agama. Pun monggo enten malih. Monggo ini sumpek ngrasakne menusone pola tingkai gak karu-karuan gitu. Cobi nika ten Az-Zaitun nika Panji Gumilang tidak merasa salah, tapi Panji Gumilang nantang terus padahal sudah jelas ini pelanggaran. Ini ki akhir zaman kata niki sudah banyak manusia-manusia yang ruwet nggih napa nggih. Awake dhewe monggo gak usah melok-melok ruwet. Betul sama dengan ruwet pun panjenengan ketan derek kalih pimpinan panjenengan, ketan derek kalih ulama-ulama panjenengan. Saya minta tolong niki kedah dipun perhatosaken. Keranten napa keranten nggih niki lho akhir zaman. Panjenengan kedah bener-bener menyelamatkan diri panjenengan kiambak lan keluarga panjenengan. Dateng Al-Quran sampun dipun jelasaken inggih menika ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kita diwajibkan untuk menyelamatkan diri kita dan keluarga kita. Siapa keluarga kita? Keluarga kita adalah suami. Kalau suami, keluarga kita adalah istri, anak-anak kita, cucu-cucu kita, menantu kita. Ayo kita selamatkan. Apapun yang terjadi harus kita selamatkan. Mboten namung ibadah itu. Panjenengan bisnis ya harus kita selamatkan. Sakniki kathah tiang bisnis niku sing penting oleh
duit akeh. Wis boleh nipu, boleh bohong, boleh dan karu-karuan. Padahal kalau kita bisnis, kalau sampai kita menipu, maka ini akan menjadi haram. Karena penipu itu hukumnya adalah haram. Sakniki golek yang jujur niku uang ya. Nggih napa nggih? Kalau nginani kula contohaken pun penak-penakan panjenengan pengen tumbas duren, gitu. Duren itu kan sinten sing mboten seneng duren. Kula mboten doyan. Kula mboten doyan nggih. Tapi mayoritas siapapun akan senang dengan duren. Enek duren teng grandul pengen tuku. Akhirnya napa kalih penjualnya dibukane dipilihne sing lawegi sing enak. Akhirnya tumbas. Basan teko ngomah dibuka ternyata gak sesuai karo contone. Niki jenenge penipuan. Kathah sangat sakniki nggih. Nah, awake dhewe kudu menyelamatkan diri kita aja sampai awake dhewe naudzubillah tsumma naudzubillah nggih. Monggo sareng-sareng abdi nyuwun donga dumateng sanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sepindah malih kula lan panjenengan mugi-mugi dipun paringi slamet wonten donya ngantos dumugi akhirat. Dipun dadosaken tiyang ingkang husnul khotimah. Dipun tramis santen amal ibadah kula. Kok kaya mau mati mawon. Tapi mboten napa-napa, panjenengan kedah berdoa ngeten. Nek donga kesane mboten dawa-dawa, ya Allah mugi-mugi hajat kula sing sae-sae dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Nek donga aja njaluk sabar. Nek sabar panjenengan kali pangeran diuji terus. Wong sabar ya Allah muga-muga kula diparingi sabar ya Allah. Nggih diuji malih. Wong sabar kok. Lah sakniki lek ndonga piye? Ya Allah mugi-mugi kula panjenengan rindani. Apapun misalkan kita sakit ya dirindoni dening Allah. Wong lara niku sing damel adalah Allah. Aja sampai nongso, ya Allah piye to aku gak iso sholat, ya Allah piye to aku gak iso ngaji gara-gara lara. Niku jenenge longso. Nah panjang carane piye? Ya Allah mugi-mugi kula dipun ridani dalam keadaan apapun bisa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Keranten sing damel awake dhewe sehat, sing damel awake dhewe sakit niku adalah Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng ibu donga nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Liridho illahi wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مبتحل يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المؤمنين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ajma'in. Terima kasih sekali lagi, mudah-mudahan ilmu kita menjadi ilmu yang manfaat, barokah, maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Ilmu manfaat niku ibu-ibu nggih, ketika panjenengan pireng paham niku panjenengan amalaken, niku jenenge ilmu manfaat. Pengatas namung ngaji tok bar-barlah niku naudzubillah jenenge sanes ilmu manfaat. Apapun yang terjadi ketika panjenengan ngaos ngendiki paham, panjenengan lampahi, panjenengan amalkan. Itu yang diharapkan oleh kita semuanya. Ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.